Kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ Ala be a fee. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Alamaa la jondiŋo nakari feŋ na fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa tooɲaa fo. Doolu la futuwo banta, futuu baŋo ɲiŋ halakoo. I ye miŋ yankankatoo niŋ disappointment o miŋ taa wo to. Fo Gambian kuwo la, Gambian kewolu la kuwo ye soofu. Niŋ i ko i be diyaamu la, haa, Gambian kewolu la kuwo be soofu la. Bari i maŋ ke a bee ti, niŋ doo naata a lafita i case la pour ka i soto, a si a fo ko, bari i ye a loŋ kewolu fanaŋ maŋ muluŋ, kewolu maŋ kiliŋ. Wo mu tooɲaa le ti. Wo sooneyaata pour moo ye wo fo, ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Muŋ ne ye a je, hani nte faŋo a sooneyaata m bulu ŋa a fo ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Bari niŋ ŋa wo fo, kee fuuriŋolu be wo use la le ka a ke good weapon ti, hani Samba Dee la kuwo maŋ diyaa i ye. I si a fo ko tooɲaa Samba Dee ye miŋ fo le be jee, a ko kewolu bee maŋ ke kiliŋ ti. Because muŋ ne mu, a la nafaa le be wo kumakaŋo ɲiŋ bala. Bari niŋ n ko ko Gambian kewolu maŋ beteyaa, n dammaŋolu ye a loŋ ne, i teeroo dunta Gambian kewo miŋ buloo kono, aniŋ ite faŋo be Gambian kewo miŋ buloo kono, aniŋ wondoŋo miŋ ye a daabo Gambian kewo to, Gambian kewo buka jayi. Bii le be n na grand place olu to bitaŋ kacaa la jee le. Wo te ntolu la problème ti. Itolu kiliŋolu le ka buloo kosi n ye jaŋ kunuŋ. Fo atolu maŋ a kalamuta. Itolu le ka buloo kosi n ye jaŋ. I ko Samba Dee la best, a la platform wo le the best. So niŋ i yelemata bii a kana i jaakali. Kuluŋ kalaŋolu le mu i ti. Gambian kewo mu kuluŋ kalaŋolu pour ka yelema affaire easy. I fanaŋ. I kaŋo sumuyandi Samba Dee. Ŋa continue. Sunkutiyaa kambaaniyaa, a barakantayaata wo le faŋo kono, diina futuwo to. Moo miŋ ye a loŋ ko sunkutiyaa kambaaniyaa buka examo pass, wo si futuwo examo pass. Niŋ i ye fuusoo moyi, a ka buwo le kibaari. My sister. Sunkutiyaa kambaaniyaa, i dunta jelu le kono jaŋ? Anduŋ i la ɲiŋ futuwo niŋ i la sunkutiyaa kambaaniyaa, a bee hani changes te jee. Too dammaa le fata. Futuwo, dating. Wo dammaa le mu ti changes ti, difference. But my sister, i ye sunkutiyaa kambaaniyaa ke jaŋ ne. I fele be futuwo kono. What is the difference? A bee kiliŋ net, net, net. Ŋa tooɲaa fo. My sister, i ye sunkutiyaa kambaaniyaa ke jaŋ ne. I bota jee, i dunta futuwo kono. Sunkutiyaa kambaaniyaa, niŋ i mesi kewo miŋ be i bulu faŋ, hani i la kambaanoo doolu le faŋo fisiyaata a ti. Ŋa tooɲaa fo. Samba Dee, Samba Dee, kana jee dete baake. Jee bula. Wo mu ntolu le baanindiroolu ti ɲiŋ futuwo kono jaŋ. Niŋ keemaa ɲiŋ mu a si futuwo faŋo baŋ noo le. Dukare, a bouton kana press baake. Because niŋ i ko n na kambaanoo doolu le barakata n keemaa faŋo ti. Capan Samba Dee. Wo faŋo maŋ haɲi faŋo volume o cikandi ɲiŋ buŋ kono. A volume o talaa. Jee la volume o talaa. Niŋ i be n jiibee kaŋ TV le to, woto i be n jiibee kaŋ telephone o bala, i keemaa be i bala. A volume o talaa, kana ɲiŋ dulaa moyi. N na ɲiŋ dulaa le faŋo a kuniyaata, a fatiyaata, a dimoo koleyaata ka a muɲa ka tambi baanindiroo ti. Haa, Samba Dee, taa misikoo ke, i ye bo ɲiŋ siiri ɲiŋ TikTok kono jaŋ, aniŋ social media jaŋ, taa bo ɲiŋ Facebook, taa i ye misikoo ke, you are a failed artist. Samba Dee, ite ɲiŋ dulaa bula, ite a dookuwo la baŋ. My brother, i daajikoo niŋ i ye a faliŋ, n be jaŋ bula la le. Haa, i ka miŋ ke moolu la, n ka wo le fo. Niŋ i ye wo bula rek, n be jaŋ bula la le. Nte maŋ ke artist ti. Ŋa artism le bula jee, nte am an activist. Internet o diyaamoo, wo le mu n na dookuwo ti. Society ɲiŋ tolita le, a kosota, ka a janaaba kuu. Ite be moolu le kono miŋ ye ɲiŋ society bee kosondi ka a bee tolindi. N be society kuu kaŋ, i ko ŋa bo jaŋ, ite mu moo nooriŋo le ti. So kana naa neŋ jaŋ, i ye n na misikoo demote. N na misikoo a demote. Bari viewers olu bee ka a loŋ ne ko i sisoo kono kuu le be jee, ɲiŋ teŋ kenseŋ ti. Ka Samba Dee koŋ, soŋo le be jee. Ɲiŋ buka moo too fo de. I soŋo a ye wo le maa. I ka sii dulaa to, ali ka n na kuwolu kacaa. I ka sii dulaa to, ali ka n na kuwolu kacaa. Soŋo le be ali la. I faŋo ye a loŋ ko n nene maŋ i je in real life. I faŋo ye a loŋ ko nte maŋ ite too loŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko i wuluu kundaa n maŋ jee loŋ. Nte ŋa daajikoolu dammaa le kumandi i ye i faŋ je jee. I ka taa n na misikoo corrupt. I ka naa i ka n buli n na page o to. My brother, niŋ i maŋ like, a fo i maŋ like. Ntolu buka moo too kumandi n maŋ moo loŋ. Ntolu ka daajikoo le kumandi. Ala le nte tuŋ ka wo ɲaama. Kana kamfaa nte bulu. Kamfaa Ala bulu miŋ ye n daa. Because nte maŋ n faŋ daa, wo le nte topatoo. Ate le nte topatoo, ate blame. Bari komi i mu fulankafu diŋo le ti, i ka i siŋo sawundi Ala la, i ka nte blame, i ka a miira niŋ nte le n faŋ daa. A starta daameŋ to, i ɲanta taa la wo le. Ala faŋo ye miŋ sutura te kuŋ ne to. Ala ɲaamoo te kuŋ ne to. Niŋ i ye kuu fo a mu Ala saakidiyo ti. Saayiŋ Ala buka i batu fayida kaŋ. Niŋ i ye kuu baara ite le ka a kii.